inya kada dibari izin untuk menyampaiakan. Ada nang dibari izin untuk menyampaiakan, lalu dihirinya, nang mahiri ini nang kada dapat izin. Padahal nyamannya sudah lamun ada urang nang manyambung paguruan saurang, nyamannya, apalagi baarti guru saurang masih hidup, ya kalo? Tapi nang ngaran nafsu tadi, Pak. وهذا bermula hakikat takwa dan hakikat ikhlas, هو علم التصوف والسلوك به إلى الله تعالى. طريق الصوفية. وهذا هو علم التصوف. Bermula nang ini hakikat takwa dan hakikat ikhlas, ia nang disebut ilmu tasawuf. والسلوك به إلى الله تعالى طريق الصوفية. Bermula menjalani akan tasawuf itu, yaitu menuju akan hadrat Allah. Itulah jalan-jalan ahli-ahli tasawuf. Jadi ahli tasawuf itu sesudah bailmu, lalu inya bajalan menuju hadrat Allah. Itu nang dalam Quran, ففروا إلى الله. Nang dalam Quran, إني ذاهب إلى ربي سيهدين. Nang والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Jadi urang ahli tasawuf, urang ahli sunnah wal jamaah, pabila sudah bailmu, mahadap Allah gawian. Pabila mahadap Allah aja. Ada urang awam kada, pabila baduit mahadap manusia. Kan lain. Padahal nang mambari duit itu Allah, aturannya mahadap Allah. Tapi kadang hadap manusia gunakan duit nih, Pak. Kalau urang ahli sunnah wal jamaah, urang alim, inya tahu ilmu ini dari Allah, dihadapakannya ke Allah itu. Sebagai contoh, nang mana nafsu, nang mana akal. Kucing apabila dibari iwak lawan nasinya, inya kada majauh daripada nang mambari tadi. Koleset, koleset di higa nang mambari. Baarti, terima kasih, suanangnya. Pian mambari ulun nasi lawan iwak. Padahal iwak tu kapalanya lawan buntutnya lawan tulangnya. Ya, inya tetap mahadap lawan nang mambari. Itu kucingnya. Lamun manusia dibari ilmu, dibari harta, dibari pangkat, dibari macam-macam, lalu kada mahadap lawan Allah Ta'ala, uma. Napa ngarannya nitu? Nah, iya Quran madahakan, كالأنعام بل هم أضل. Lebih jahat dari binatang. Kucing aja tahu arti syukur tadi. Nang kaya mapa kita, nang kaya mapa bini kita. Kita. Lamun sudah kitanya, lamun sudah bini lawan kita kada ngaratukan, kaya mapa anak. Nang mambari Tuhan, kanapa jadi kita buka ka lain? Baarti mbah dibari tajun. Bujur, bujur. Mbah dibari tajun. Aturannya mbah dibari baparak lawan nang mambari. ظاهرها عمل. Bermula zahirnya, zahirnya tarekat tasawuf nih, yaitu ilmu agama dan amalnya. Ya ka ilmu tajwid kah? Napa amalnya? Baca Quran. Lamun tajwidnya aja harat, Qurannya kada dibaca, kada maamalakan ngarannya lawan tajwid. Kita, anak kita, ada jua kah tajwid tapakai? Ada nang satahunan lalu kada mambuka Quran, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarumahan satahun hanyar mambuka Quran, limbah bulan puasa hanyar buka Quran. Satahunan. Mbah napa nang dibuka hari-hari siang malam? Buku duit. Lamun pian dalam bujur-bujur tawadu, manangis mandangar pandernya, manangis. Artinya menyatakan sadar. Mangaku dasar bujur rumah tangga kami rusak banar. Hingga buku urusan dunia nang dibuka. Apa garang dulu? Nah, siapa? Allah nang aghna, nang menyugihakan. Lamun kita kada tapi membaca kitabnya, macam apa handak sugih? Kada bagaduh nih bini guru, anak guru. Nang dibaca siang malam nang apa? Ada haja nang dibaca-baca dibari paguruan sudah. Quran ada ijazah, dalail ada ijazah, istighfar ada ijazah, kitab ada ijazah. Nang itu pang nang dibacai. Ini kada. Cukup aja sudah satumat-satumat siang nang membaca buku-buku nang tulisan nang dunia nitu. Malam pulang nang urusan akhirat aja. Ini kada lah, mun tangah malam pukul 2 membuka buku dagangan. Ujar aruah Guru Seman, malam merencana, siang melaksanaakan. Sadar kita pabila lagi. Wa amalun bimuqtadahu, amal menurut ilmunya. Nah, matinya juga tadi, pabila ilmunya banyak, baamal kawa banyak. Pabila ilmunya sedikit, baamal banyak, pas kada bagus amalnya. Rarampahnya kada cukup. Inuna sidqut tawajjuhi ila Allah Ta'ala bima yardah, fima yardah. Bermula hakikat daripadanya tarekat, yaitu benar menghadap akan zat Allah. Nah, ini benar menghadap Allah. Kalu nang lain dari Allah ini banyak. Pangrasa itu lain dari Allah. Kadang-kadang kita itu menyekutukan Allah dengan pangrasa. Sambah tu Allah, jangan menyambah pangrasa. Rasa-rasanya aja. Si anu datang, rasa-rasanya. Bukai pang di luar, pas jua ada urangnya. Pas banar parasaan aja. Manuhanakan parasa, hati-hati banar. Jangan menyekutukan Allah dengan makom kasyaf. Jangan menyekutukan Allah dengan ilmu. Kada sedikit urang alim menyekutukan Allah dengan ilmu nang ada di utaknya. Lalu inya mengaku Tuhan. Kada sedikit urang pangusaha nang tegelincir menjadi menyekutukan Allah dengan kekayaan. Limbahnya kaya, merasa inya nang sugih. Kada sedikit urang bapangkat nang menyekutukan Allah dengan kekuasaan. Banyak nang tegelincir di sini. Maka menyekutukan Allah di hati ini tidak ada ampunnya, tidak ada maaf dari Allah. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Allah kada mengampuni dosa-dosa syirik. Perhatikanlah ya urang-urang nang alim, jangan merasa diri alim. Hai urang-urang nang sugih, jangan merasa bisi milik. Hai urang nang bapangkat, jangan merasa berkuasa. Karena semua itu menyekutukan Allah. Na'udzubillah min dzalik. Semoga orang-orang sugih daripada kaum muslimin dan semoga orang berpangkat daripada kaum muslimin, walau halus pangkatnya, semoga orang yang berpengetahuan dari orang Islam dibersihkan Allah hati daripada sifat musyrik ini. Taburan masalah musyrik ini di mana-mana. Di golongan ulama ada musyriknya banyak, di golongan pegawai banyak musyriknya, di golongan pengusaha banyak musyriknya. Maka negara kita ini tambah bala aja lagi. Tidak ada stop bala, tambah banyak bala. Karena dosa yang menyebabkan bala itu nang kadada ampunannya dari Allah, yaitu menyekutukan Allah. Bima yardah, dengan melaksanakan yang diridhoinya, menuntut yang diridhoinya. Pertama, benar menghadap Allah. Nang kedua, alatnya menghadap Allah yang diridhoinya jua alatnya. Ini lawan kita menghadap Allah, tapi usaha kita modalnya aja sudah riba. Kemudian kita berhubungan pulang masalah dagang, berhubungan lawan orang riba menghadap Allah. Lamun jalan menghadap Allah bukan jalannya. Kalau handak misalnya menghadap ke masjid, jalannya nang menuju ke masjid. Kalau kita jalannya menghadap ke pasar, kada bisa sampai ke masjid. Sebab jalannya lepas. Semua kita kira-kira handak menghadap Allah. Nah, jalannya ini nang banyak tertutup. Di antara jalan nang tertutup, usaha kita kada diridhoi Allah. Buktinya kada sesuai, modalnya aja udah luput. Caranya sudah luput. Walaupun niatnya bagus. Ridhoinya kawin lawan bini-bini nang dituntut harta bini-bini itu. Ada urang kada menuntut ridhonya Allah. Ini mengambil harta si bini-bini itu sampai ke harta anak yatim diambilnya jua, dikautnya jua. Sudah, nang harta anak yatim itu diambil-ambil urang. Jami'atun li kulli khuluqin saniyyin, mani'atun min kulli wasfin daniyyin. Maka tarekat ahli tasawuf ini yang dua macam tadi, pertama benar menghadap Allah, nang kedua dengan jalan nang diridhoi Allah menuju nang diridhoi Allah jua. Itu mengumpul bagi semua akhlak-akhlak nang mulia-mulia dan mencegah dari semua akhlak-akhlak yang jahat. Di antaranya yang dibuya semalam akhlaknya ra'fah lawan rahmah. Lawan i'ta'il aman. Pertama, berbuat baik kepada musuh. Nomor dua, serba mengalah, kada mau balalawanan. Nomor tiga, maamanakan lawan urang kada mau menyakiti. Itu di antaranya tiga macam yang disebut di sebelah semalam. Nang kaitu urang nang hampir lawan Tuhan, urang nang batasawuf. Musuh ternyata dibari kasih sayang. Dan serba mengalah, kada handak babalasan, kada handak. Dan kada mau menyakiti lawan urang, maamanakan. Termasuk nang diwasiatakan lawan pian tadi, kalau sesuatu cagar batujuran badauran, kada usah umpat. Lamun cagar badauran, bajauh-jauh aja, undur-undur aja habis. Sekali adalah rabtun nazam, dabitan di sini menghubungi ulama, wa taqyidut tagham wa ghairihi minal awam. Lalu dipadahakannya urang alim habis sudah wahini jar. Jadi kada kawa bakawal lawan alim lagi. Urang alimnya habis sudah, jadi kakawanan nang kada alim lagi, apa nang alimnya habis sudah. Nah, itu di dalam kitab Rasyafat karangan Habib Abdurrahman bin Abdullah Balbagi. Disebutkan di sana ada, yaqulu qaumun an hudahum dhallu, qad udimu fi asrina wa qallu. Faqul lahum kalla walakin jullu an tarahum a'yunul juhal. Gitu. Ada urang berpendapat bahwa ulama itu sudah kadada lagi zaman sekarang ini. Zaman kita ini kadada ulama lagi. Maka jawab olehnya bahwa mereka itu masih ada, tatapi orang nang iri dengki dan orang nang jahil dilarang oleh Allah melihat lawan ulama itu. Urang nang jahil, urang nang iri dilarang oleh Allah melihat lawan urang alim. Pabila kada melihat, artinya kada badapat, kada baelang. Kan pabila baelang melihat, akhirnya dapat. Nah, kalau urang jahil, kada tahu urang itu, walakin jullu an tarahum a'yunul juhali. Mereka itu dimuliakan Allah. Kada bisa urang jahil melihat akan mereka. Jangan ulama dilihat urang jahil. Keris aja lamunnya bujur-bujur asli Majapahit, kada sembarang urang melihatnya. Nang kawa melihat itu kada sembarangan, disembunyiakan banar. Ada ulama nang bujur-bujur bisi bini, bininya jahil, kada tahu, iya nang menyambat ka. Padahal urangnya wali, nang lakinya wali, tapi nang ngaran bininya jahil, ka, ya. Jadi ujar urang lain, kenapa menyambat sidin ka? Kai, ya. Kalla walakin jullu an tarahum a'yunul juhhal. Yaqulu qaumun an hudahum dhallu. Qad udimu fi asrina wa qallu. Wa qul lahum kalla walakin jullu an tarahum a'yunul juhhali. Jadi urangnya ada aja. Lalu ada pertanyaan, umpama urangnya pang jauh. Ada tapi jauh. Nah, lalu semalam sudah kita bicarakan kitab nang dikarang mereka itu sebagai gantinya. Jadi kitab-kitab nang bakas dibaca lawan almarhum, almarhum guru-guru kita, tolong dibukai. Tolong dibaca. Siapa tahu kitab itu hibak dimakan gagat. Jar gagat, daripada pian kada membaca, baik ulun makannya. Kasian almarhum guru kita. Sudahnya tangah malam, kalu pang sumbahyang sunat tangah malam, kalu yang baca Quran, kalu yang baca dalail, kalu yang baca istighfar, ya Allah, sampaikan pahalanya lawan guru ulun, lawan bini guru ulun, lawan zuriat bini guru ulun, lawan zuriat guru ulun, lawan korobat guru ulun, lawan jiran guru ulun. Jauh bapikir nang kaitu. Jauh bapikir kaitu, jauh. Urang nang dibari sifat fatonah bisa basyukur lawan almarhum gurunya. Tangah malam bangun baibadat, sampaiakan pahalanya lawan guru ulun nang sudah mati, bini sidin, kulawarga sidin, tatangga sidin. Nang kaitu. Kira almarhum guru-guruan sakulawargaan bisi murid nang kaini baktinya lawan nang sudah mati. Mata kalat, tapi pukul 2 sudah bangun mancugat. Kanapa? Kasian guru unda sakulawargaan, unda guring jua. Ini napa tuhuknya dilajari beberapa tahun, tangah malam bangun jua, bapak mencetak duit. Kasian almarhum guru nang dalam kubur. Temuak-muak darah sidin malajari sorang, paru-paru sidin rusak, pinggang sidin sakit, kepala sidin sakit. Manggah pulang sidin malajari. Nang kainilah pambalas murid-muridnya terhadap Allah. Ayo bangunan tangah malam diganang almarhum guru sakulawargaan. Sudahnya duit, kalu pang guru sorang mati, lalu duit nitu nah digunakan gasan bini sidin, yaitu uma sorang, gunakan gasan anak sidin, yaitu kaka lah sorang. Kan kita ni kan bila bisi guru, guru itu kan abah. Pabila bisi anu, guru tu babinian, bini sidin tu kan uma. Uma ngarannya. Pabila guru tu bisi anak, ngarannya kaka lah kita. Mati abah kita, kanapa dangsanak dibiarakan? Kanapa kuitan nang bini-bini dibiarakan? Kada diketahui lagi hidup sidin. Jarang banar zaman sakarang ini urang nang manggantiakan almarhum guru tadi sebagai, artinya napa, penyambung hidup arwah gurunya. Banyak bini guru-guruan kita nang susah, banyak anak-anak guru kita nang susah. Kenapa kita nang baduit ni kada mangganang? Dan guru kita nang dikubur, kenapa kada diganang, dikirimi pahala? Durhaka ngarannya lawan paguruan. Jangankan durhaka lawan guru, durhaka lawan ibu bapa aja kada mancium bau surga. Apalagi durhaka lawan paguruan sebagai khalifah Rasulullah. Sadar kita, sadar, sadar. Kita cagar masuk ke kubur seperti guru jua. Muha nang mana kita bawa badapat paguruan? Oleh sebab itu, seminggu sekali lagi di sini, yaitu setiap pengajian hari Minggu, batahlil jangan putus. Khususan masyayikhana, guru-guru kita, wa zaujatihim wa dzurriyyatihim. Itu mesti dibuat guru kita dan bini sidin dan zuriat mereka. Jangan kada dibaca. Bisa aja sudah membaca doa arwahnya itu, ada aja sudah. Ini masyayikhana, masyayikhana, zaujatihim tertinggal, padahal uma kita, wa dzurriyyatihim, kita kenapa kada didoakan? Duit sudah kada mambari, pahala pulang kada mambagi. Uma bakhilnya. Bakhil banar. Kada ingat kah, pintu surga itu batulis, "Anti haramun ala kulli bakhil." Hai surga, engkau haram dimasuki siapa aja nang engken. Lawan pahala engken, lawan duit engken, lawan awak kada manulungi jua. Uma, engken banar. Awak kada manulungi, duit kada manulungi, pahala kada manulungi jua. Uma. Anti haramun ala kulli bakhil. Engkau haram dimasuki urang nang bakhil. Jadi lamun duitnya ada, dikikirimi bini arwah guru, anak arwah guru dikirimi duit. Lamun kadada, ya kada ai sudah. Cuma tangah malam bangun tadi dikirimi pahala ai. Ausil sawaba ma qara'na ila arwahi masyayikhi wa zaujatihim wa dzurriyyatihim. Sebab urang nang dalam kubur tu kadada lagi nang diharapnya kecuali nang hidupnya, mal mayyit fil qabri illa kal ghariqil mughawwas. Tidak ada urang mati di kubur kecuali seperti urang nang lamas mahajatakan bantuan nang di atas. Mudah-mudahan kita menjadi urang nang bakti lawan paguruan. Habis guru-guru kita meninggal barataan sudah. Mun guru ulun habis barataan sudah. Nang tabuat di sini nah, sakalinya tatanam di sini nah, Guru Salman, Guru Salman Jalil, Guru Sindahlan, anu Guru Mahli, itu guru ulun kan nang tabuat di sini baampat. Guru Mahli, ujar sidin unda di luar aja. Guru Sindahlan unda di luar aja, meminta. Ada Guru Salman dapat pakai nyawa, ujar sidin. Ada Guru Salman Jalil unda di balakang nyawa. Maka itu lah bajanji sabarataan saguru ulun baampat di sini. Lain-lainnya, alhamdulillah, ulun sudah nang bapikir nang kaitu istikharah maatur. Itu sudah, jadi jangan bahirian, bahirian kada boleh, basambatan yang kada boleh. Kaitu sudah, bila menyambati nang dibuat-buat di kubur sini, berarti pian menyambati ulun ngarannya. Apabila mengiri itu, mengiri ulun ngarannya. Kemudian ada pertanyaan, kalau urang menjalani jalan tasawuf itu tadi, apa anunya, hasilnya? Ghayatuha al-qurbu ila Allah Ta'ala wal fathul ilahi. Bermula akhirnya adalah diberikan pangkat hampir lawan Allah dan dibukakan hijab nang maknawi. Ini harus dicatat ini. Fathul ilahi yaitu dibukakan hijab maknawi. Arti hijab maknawi itu ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullah fihi. Setiap aku melihat sesuatu, melihat Tuhan di situ. Bukan Tuhan bertempat. Mari apa jar matinya pang dijalani dulu, mun handak tahu tu dijalani. Lamun melihat nang di hati urang pang, mintu nah ada geretek di hati urang melihat lain. Itu ngarannya kasyaf hissi. Itu menyebabkan ujub dan takabur. Itu nang babahaya banar. Kasyaf tu dua, ada hissi, ada maknawi. Nang hissi ini mambahaya. Fahiya tariqu awsafin wa a'malin wa tahqiqu asrarin wa manamatin wa maqamatin wa ahwalin. Itulah jalan-jalan segala sifat yang baik dan amal yang baik, dan membetulkan hati dan mimpi dan maqam dan hal. Yatalaqqahar rijalu anir rijal bitahqiqi wal dzauqi wal fi'li wal infi'al. Yang mendapat akan dia oleh urang-urang nang wali dari atasannya, yaitu wali jua. Dari atasannya wali jua. Dari atasannya. Bitahqiqi wal dzauqi wal fi'li wal infi'al, yaitu dengan meyakinkan pertama, nang kedua merasa, nang ketiga memperbuat, nang ketiga menjadi darah daging. Nang ngaran melihat Tuhan di mana itu di darah daging udah. Asalnya dulu percaya bahwa Tuhan itu bisa dilihat di mana-mana dengan hati dan iman. Percaya dulu. Nang kedua naik, sudah percaya, merasa. Nang ketiga naik lagi jadi darah daging. Jadi kada berhajat kepada ingat lagi. Udah jadi darah daging. Jadi nang ngaran zikir itu bukan di muntung lagi. Udah jadi darah daging. Jalan orang rasa. Ala hasabil fathi wal fadli wan nawal, samunyaan itu manggiring Tuhan nang mambukaakan. Pabilanya Tuhan bukaakan satangah hari, satangah hari itu lah malihat. Pabila Tuhan mambukakan saharian, sahari itu untuk malihat. Pabila sahari semalaman, pas guringan. Kada guring tadi malihat Allah Ta'ala asik. Hah? Ada jua pulang nang kada sing guringan semalaman. Banyak bulik mendangar orang. Hayya 'alas shalah, jua. Nah, salah gawian aja. Ujar urang hayya 'alas shalah, salah gawian aja. Napa mun semalaman menonton urang bawayang? Nah, jua. Tahu wahini pulang, nang zaman urang bakeriak-keriak, ya semalaman jua kah? Banyanyi. Oh, menjadikan hati kita munafik. Jadi, anak-anak kita sekarang banyak nang jadi munafik gara-gara tayangan-tayangan di TV, nyanyian-nyanyian. Tetapi anehnya, kita selaku uma bapanya, imung pabila anak bisa banyanyi. Karena apa jadi imung? Jahil ulahakan gantian nyanyi. مبرك اليوم ذا جينا لقصد الزيارة للإمام المعظم قد دنا والتجارة. مبرك اليوم ذا جينا لقصد الزيارة. Lawan tarbangnya pulang. Munafik nih. Nak jadi munafik kah? Kasihan padatuan di Kalangkayan tuh. Ziarah sudah kada, membangun kubah sidin kada, mengirimi sidin Fatihah macam-macam kada jua sudah. Gawian pulang membari malu lawan padatuan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ala hasabil fathi wal fadli wan nawal, manggiri arah. Sebagaimana aku pernah mengatakan di dalam kitab yang aku susun yang diberi nama Rosyad. Ini ujar Habib Abdurrahman bin Abdullah Balawi. Syi'ran. Nah, bapak-bapak, apabila Quran jangan pian membaca kecuali tafsirnya. Apabila hadis jangan membaca kecuali syarahnya. Apabila syair jangan wani membaca tanpa syarahnya. Adapun syarah Rosyafat diberi nama Matali'ul Anwar fi Syarhi Rosyafatis Sadatil Abrar. Kitab ini kada dicetak. Matali'ul Anwar fi Syarhi Rosyafatis Sadatil Abrar. Sayangnya kitabnya kada dicetak. Jadi kita hendak membaca Rosyafat kada kawa kecuali dengan syarahnya. Lamun Rosyafatnya dibaca memaham salah, sama lawan Quran, lamun kada bisa tafsirnya salah memaham, sama lawan hadis kada bisa syarahnya luput. Lamun Bukhari salah, rawahul Bukhari, jangan membaca khatib dulu lawan hadis itu kecuali ada bisi syarah Bukhari. Misalnya Qastallani misalnya. Jadi memaknai hadis itu persis dengan syarahnya. Emangnya utak kita wahini sama lawan urang Qastallani? Lain. Utak kita ini sama lawan Imam Jalaluddin Sayuti dan Jalaluddin apa? Mahalli, yaitu tafsir Jalalain. Lain. Makanan kita aja lain, zamannya lain, ibadah kita lain, ilmunya lain. Baik kita menurut apa paham urang nang bahari aja, daripada kita memaham sorang Quran, hadis dan syair-syair itu. Matali'ul Anwar fi Syarhi Rosyafatis Sadatil Abrar, yaitu Al-Arif Billah Abdullah bin Ahmad Basuki. Ini tulis tangan kitabnya. Alhamdulillah di rumah ada, karena ulun banyak tamu-tamu dari Hadramut. Biasanya tamu tu membawa kitab-kitab nang antik-antik. Ada satu kitab lagi pian lah dari Hadramut. Nah, kalau kita baca mulai di sini nah, mintu nah. Maka pinggir itu jadi nahu. Kalau mulai dari sini kamari jadi syarah. Kalau mintu nah kulilingnya jadi fikih. Kalau mintu kulilingnya jadi tasawuf. Ajaib, jadi di mana mulai terusakan caranya tuh. Ulun ketambahan di Baru Kitab tuh suruh-suruh baca kada tahu ulun. Ke mana semuanya? An, daripada Tuhan memberikan utuh terbuka di hati urang itu masalah ilmu. Ada kita ini kada mau utuh, Bu. Dalam ulama aja di mapa dia ilmunya nang dapat. Nang didangar talinga lawan kuping tak ilmu. Mun nang didangar ini tet, ning kuning. Hanya tete lawan nasi kuning. Kecap. Nomor satu. Ini paling kental. Terkental. Onde-onde. Ini mah apa nih tuh siang malam mendengar onde-onde, kecap kental. Ini kental. Bujur kada? Sarumahan kita nang didangari siang malam talinga nang apa? Ada urang siang malam mendengar ilmu, mata melihat kitab. Sorong napa mata ke mana, talinga ke mana, batis pang bajalan ke mana sorong? Ke mana batis bajalan? Aku nak mendatangi kamar aja bapak mutalaah, nak mendatangi kamar nak baca Quran. Kan batis pulang. Mun kita napa? Aku handak sepak bola dulu. Nah, jadi batis sorong lain, mata lain, talinga lain, muntung lain, utak pang sudah. Itu gin merasa hebat jua pulang. Ya, kada insaf-insaf aja kan. Nang hidup ni rugi. Syi'ran, wa man yakun bi kulli ilmin alimu, wa lam yadhuqha fahuwa sahin naimu. Fakhaf alaihi ma yakhaful haimu inda kifahil mauti wal ahwali, wa nailuha min man'i fadlin wahbi, au fathi fadlin ba'da jiddin kasbi, la min riwayatil wara wal kutubi, wa la biqilin ilmuha au qali. Tuba liman taba lahu isti'daduhu, wa halla min riqqis siwa fuaduhu. Fuaduhu. Lamun ada nang kiaduhu diganti dengan fuaduhu. Fahalla fi, lamun ada nang ain, an, an, atawa min diganti lawan fi. Fahalla fi ainil hija rasyadahu, fadzaqa minha bullatan bibali, fabullatun min ka'sihal makhtumi, tamla' riyadhal qalbi bil ulumi, wa tahfadhul fahma 'anil wuhumi, wa tutliqul aqla 'anil, 'anil, lamunnya ada min salah, 'anil iqali. Kun bi kulli ilmin alimu. Ay ilmi syariati wa tariqati. Wa lam yadhuqha, ay wa lam yanal al ma'rifata wal mahabbata. Fahuwa sahin naimu. Ay fahuwa kan naim as-sahi fi adamil ihsas. Barang siapa semua ilmu syariat dan tarekat dikuasainya, tapi inya kada merasa akan ilmu makrifat dan mahabbah, maka orang itu tidak ada lainnya, persis urang nang guring, nang lali pada ketiadaan bisi cinta. Nang guring adalah batilanjang merasa renyah. Urang guring tah muntungnya macam-macam merasa. Nang kaitulah urang alim, ilmu hakikat, apa, ilmu anu zahir dan ilmu tarekat, tapi kada sampai kepada makrifat lagi, balum sampai kepada makrifat. Urang tu sama lawan urang nang maigau aja lagi waktu guring. Tapi masyarakat menganggap urang tu sudah alim besar. Sebab ilmu-ilmu syariat dan ilmu tarekat sudah ada di utak orangnya. Padahal urang nitu balum dapat makrifat lagi dan mahabbah. Jadi, ومن يكن بكل علم، أي علم الشريعة والطريقة عالم، ولم يذق، أي ولم ينل المعرفة والمحبة، فهو ساه نائم، أي كالنائم الساهي بعدم الإحساس. Itu menurut di dalam kitab Mathali'ul Anwar, syarahnya Rasyid. فخف عليه ما يخاف الهائم، أي الضال. Maka hendaklah ikam takut atas akhirnya umur orang itu, sebagaimana engkau takut lawan urang nang sesat di tengah jalan. عند كفاح الموت, pada ketika datang matinya, والأهوال, yaitu kada ba-Islam matinya. أهوال أي من الموت على غير الإسلام. Jadi urang nang alim syariat dan hakikat balum mendapat makrifat dan mahabbah, maka dikhawatirkan matinya kada Islam. Naudzubillah. Ini urang alim, apalagi urang nang ahli dunia, pangkat, duit, masalah agama kada tahu lalu-lalu nang kaya apa hidupnya. Coba disadari pang. Bini kita, anak kita, minantu kita, nang kaya apa? Ada jua kah alim syariat, syarikat dan makrifat? Ada jua kah? Lamun kada, ini nah, فخف عليه ما يخاف الهائم عند كفاح الموت والأهوال، أي من الموت على غير الإسلام. ونيلها من منح فضل وهب. ونيلها من منح أي عطاء فيض أي فائض وهب بمحض الفضل. Bermula mendapat ilmu makrifat tadi. من منح فضل وهب, dari pemberian curahan semata-mata anugerah dari Allah. أي الجذب قبل الكسب. Ini maksudnya urang itu ditarik dulu oleh Tuhan, hanyar bagawi. Jadi urang ini ingat lawan Tuhan dulu, hanyar bagawi. Ingat lawan Tuhan, hanyar bagawi. Nah, ini caranya urang nang mendapat makrifat. Sebelum bagawi, ingat lawan Tuhan dulu. Jaka dibaca لا حول ولا قوة إلا بالله. Jaka dibaca لا حول ولا قوة إلا بالله. Sebelum sembahyang, لا حول ولا قوة إلا بالله. Lalu ya, usalli, fa usalli. Nah, membaca usalli itu ingat sudah bahwa ini adalah billah. Jadi membaca usallinya billah. Nah, kemudian Allahu Akbar, ingat semuanya dengan Allah, dengan Allah, dengan Allah, dengan Allah, sampai assalamualaikum dengan Allah. Ini lamun urang nang jazab itu sebelum kasab. Ingat lawan Tuhan dulu, baru bausaha. Coba lihat, urang tawaf lawan sa'i, kita ambil sabuting sa'i. Sa'i itu kan bajalan, arti bajalan itu kan bausaha antara Safa lawan Marwah tujuh kali bulik. Suah lah sa'i lamun sebeluman di miqat? Hah? Baluman kita maambil ihram di miqat? Bisa lah sa'inya diterima? Nah, jadi ihram di miqat dulu. Minta, jadi jazab dulu hanyar kasbi. Nah, itu artinya ingat lawan Tuhan dulu hanyar mulai. Sebuting sudah nanti, sebuting nang kaya itu. Ingat lawan Tuhan hanyar mulai bagawi. Tarekat Syadziliyah nang kaya itu, pian, tarekat Syadziliyah nang kaya itu. Mendahulukan Allah hanyar bagawi. Nomor dua, أو فتح فضل بعد جد كسب. جد كسب أي اجتهاد كسب. Atawa dibukaakan Tuhan dengan kurnianya, tetapi melewati kesungguhan usaha dulu siang malam. Nah, ini ngarannya الكسب قبل الجذب. Itu artinya bausaha dulu hanyar tabuka. Bausaha dulu hanyar tabuka. Nang tadi tabuka dulu hanyar bausaha. Nang ini uyuh ini bausaha kada tabuka-buka, bausaha kada tabuka. Nah, itu. Ya, kaya istilahnya ini nih, badatang tuh, banar badatang, lawas banar, ya tarima urang, uyuh kalo. Maumpani bapacarannya ni tu banar. Ada nang dahulu tadi kada. Urang nang maraih. Kaya Guru Usuk bahari diraih urang nah Guru Usuk. Wan. Nah, unggut Guru Usuk katahuan kita. Nyaman diraih urang. Jadi sorong kan modal-modal urang. Ya, kalau jujurannya dari urang, kan semua dari urang. Rumah dari urang, semuanya dari urang, makanannya dari urang, semuanya sampai ke sepatu pengantinnya dari urang jua. Ada ini sorong tuhuk bausaha dulu. Hanyar ingat ini dari urang dia, tapi tuhuk sudah. Iya, nang betapa kada ada kalau unda nang usaha baik macam seperti ini. Kalau unda, nang unda, unda. Itu tah. Ini nang kedua nih. Dapat jua pang, tapi sampat menyirikakan, menyekutukan Allah, sampat. Ada nang dahulu tadi kada sampat menyekutukan Allah. Ikhlas mulai awal. Ini manggiri gurunya. Pabila gurunya badahulu jadbi hanyar kasbi, muridnya kaya itu jua. Pabila gurunya kasbi dulu hanyar jadbi, kaya itu jua. Kada kawa pang kita pabila gurunya napa bakamih badiri jar, muridnya bakamih sambil balari-lari. Ada pertanyaan. Lamun aku nih handak dapat ilmu makrifat, membaca buku-buku makrifat, kan wahini banyak buku-buku makrifat, banyak kalo lah. Baca bukunya, dapatlah sudah makrifat, kan hanya baca bukunya aja. La min riwayatil wara wal qutbi, ay ulama zahir. Kada bisa didapat ilmu makrifat lamun dengan perkataan-perkataan ulama zahir. Dan kada bisa didapat dengan kitab-kitab dan buku-buku. Jadi urang nang membicarakan makrifat dapat di buku-buku, kada usah umpat kita. Inya itu hanya, napa kaya urang menjualakan barang urang itu napa? Mangempet tu pangempetan aja. Pangempetan aja, baca kitab sini, baca kitab sini, baca kitab sini, kumpul-kumpulakan, kumpul-kumpulakan, pelajarakan. Dan inya kan tahu jua, tapi kada marasa jua. Maka nang ini nang banyak banar takaburan sakali ini. Dulu berapa puluh tahun betapa nang ngaran sabarnya menerima segala musibah, bala macam-macam. Nang ngaran mengalah, bilang seumur hidup mengalah. Kada bisa bakalahian, kada bisa lalu mengalah aja. Nang ngaran basadakahnya apanya, maka tahu lagi aja. Tuhuk urang hanyar dapat. Biqilin ilmuha aw qali, ay bi tariqil qil wal qal. Dan bukan mendapat ilmu makrifat itu dengan ujar si anu, berkata si anu. Nah, bahasa kitanya, kada kawa banyak pander. Lah urang banyak pander, kada ada harapan dapat makrifat. Mun kita ni kada banyak pander, kada siang malam. Ngalih banar, nah, handak menyerongon, ngalih banar. Ada ma. Padahal kalau banyak pander, kada ada harapan dapat makrifat. Membaca kitab-kitab aja kada ada harapan jua makrifat. Bal bi tariqis suluki ilal wisali. Tetapi dengan jalan, artinya kita itu beramal ibadah sampai terbuka. Jadi jalan itu ya ka guru sudah melajari Quran dibaca, Quran ya ka dalail dibaca, istighfar dibaca, doa dibaca, itu ya ka sadaqah diamalkan, sodakoh diamalkan, sodakoh. Ini napa sodakoh pina mendak, pina ampih basodakoh. Sedangkan Quran memadahakan wa yurbis sadaqah, urang nang basadaqah sugih. Nyata aja pang guru aja, mana urang basadaqah tu sugih, mana urang susah kada kawa. Tadinya ini tu pang, artinya urang nang basadaqah tu akan diberikan Tuhan kasugihan. Lamun sudah sugih jua pang basadaqah, rajin jua sugihnya. Ada riba, rentang, bunga, anak, cucu, duit. Yamhaqullahu riba, Tuhan mahabisakan harta riba. Urang nang bagawi ini kan banyak banar baelang ka rumah ulun. Anu jar ditipu urang, jar ditipu urang. Habis. Jangan kita perseorangan, negara ada terhanda. Negara terhanda apabila main bunga-bunga. Apalagi kita persoalan. Kalau negara nang membayarnya rakyat kada masalah. Kalau kita perseorangan, apabila anda siapa nang membayar? Anak bini mun kita mati takajut. Uma jahatnya lawan bini lawan anak, sudah meninggalkan mati dahulu, utang pulang inya membayari. Mudahan kita sakulawargaan disalamatakan Tuhan daripada riba-riba ini. Jangan mencari jalannya lagi. Itik tu kenapa jadi bakunyung, batisnya kada sampai. Ya Allah. Kenapa jadi padakan halal kalau inya anunya inya katuju. Nang madakan riba tu halal inya katuju. Kurang itu. Mudahan aja pang kita ni selamat beberataan, mudah-mudahan. Ya Allah, kada gagampangan hidup, sidin ujian ya, pian duit, bini, anak, awak, talinga, macam-macam. Wahini zaman gosip. Ada nang urang duit banyak aja, kulawarga sudah takarubut, kubur basedia, dipadahakan jangan bajual rumah daripada gosip wahini. Menyakiti hati urang macam-macam aja wahini. طوبى لمن طاب له استعداده. طوبى شجرة في الجنة لمن طاب له استعداده بصفاء القلب وانحل من رق السوى أي عبودية الغير فؤاده. Mendapat satu pohon dalam surga bagi orang yang bersih baginya persiapannya, yaitu membersihkan hati. وانحل من رق السوى أي عبودية الغير. Dan terpacul ia daripada menyembah nang lain dari Allah. فؤاده, hatinya. Jadi urang nang mendapat makrifat itu pertama hati bersih, nang kedua tidak menyembah nang lain dari Allah. Hatinya dilaksanakan, insya Allah dibukakan Tuhan makrifat tadi. فحل في عين الحجى رشاده، أي أقام في عين العقل رشاده. Menetapkan ia di dalam mata akalnya akan kebenarannya. فذاق منها أي المعرفة بلة شيئا يسيرا ببال أي بقلبه. Maka merasa ia dari makrifat sesuatu yang sedikit dengan hatinya. فبلة من كأسها المختوم أي فاليسير من كأسها أي المعرفة المختوم تملأ رياض القلب بالعلوم. Maka sedikit daripada minuman-minuman makrifat yang ditutup itu tadi botolnya, nah, memenuhi akan telaga-telaga hati orang itu dengan segala macam ilmu. Apabila makrifat sudah masuk ke hati orang, semua ilmu terbuka. Min Alwi Maliki itu pian, karangan sidin labih ratusan. Nah, mangan tabuka semuanya ilmu macam-macam. Apabila sudah makrifat dibari Tuhan sedikit saja, ilmu semuanya tabuka. Tinggal lagi nang dijaga, ujar guruku, apabila tabuka ilmu, nyawa hamba Allah, bukan hamba ilmu. Karena banyak manusia yang takabur karena banyak ilmunya. Jadi apabila ilmu tabuka, hati-hati, jangan sampai terhijab dengan anwar, yaitu ilmu. Anwar itu ilmu. Terus apabila tabuka ilmu, jangan sampai tertipu. وتحفظ الفهم عن الوهوم أي الشكوك, dan menjaga ia akan paham daripada keraguan-raguan. وتطلق العقل أي عقل العارف عن الإقال أي قيود الأوهام والشكوك. Dan memacul akan urang nang arif billah akalnya daripada terbelenggu dengan waham dan ragu-ragu. Itu di dalam kitab Rasyad. فإذا علمت ذلك فاعلم أن طريق السادة آل أبي علوي نسجها على هذا المنوال. فظاهرها علوم الدين والأعمال، وباطنها تحقيق المقامات والأحوال، وآدابها صون الأسرار والغيرة عليها من الابتذال. Maka apabila engkau sudah tahu yang demikian itu, maka ketahuilah bahwa tarekat Ahli Sunnah wal Jamaah susunannya atas sebagaimana yang di atas tadi. Zahirnya ilmu agama dan amal ibadah. Isinya adalah membenarkan segala makam dan hal. Dan adabnya menjaga hati daripada dibuang-buang. Fadhahiruhum ma syarahul Imam Al-Ghazali minal ilmi wal amal ala manhajir rasyid, wa batinuhum ma awdahu Syadziliyah min tahqiqil haqiqah wa tajrid tauhid, wa ulumuhum ulumul qaum, rusumuhum mahwur rusum. Maka ahli sunnah wal jamaah, zahir mereka itu seperti apa yang sudah dinyatakan Imam Ghazali di kitab-kitab karangan beliau seperti Ihya, daripada ilmu dan amal menurut jalan yang benar. Adapun hati mereka ahli sunnah jamaah seperti apa yang diterangkan oleh Abul Hasan Syadzili, yaitu daripada mendahulukan ingat lawan Allah dan menyatukan bujur-bujur tujuan. Wa ulumuhum ulumul qaum wa rusumuhum mahwur rusum. Jadi, nang penting kita bisi kitab dua. Pertama, karangan Imam Ghazali, misalnya Ihya. Nang kedua, karangan bubuhan Syadziliyah, yaitu Hikam Ibnu Athaillah.